Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi susason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste hapang niya, ragdi kuthum kwrwng. 6905. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiye, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tunjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Puilano hambai rwo chini press media rokno. Ang hothat khai norok swngma bagwi nai, norok phaima bagwi nai, ang tini nong bwskango kokma saka. Tamni hwnkha khe phainai 19 tarigo Delhi o chini Republican Party of India ni Central meeting tongo, All India. Chwng Tripura ni President Satyajit Das, Vice President, tai Working President ang Ananto Debbarma, GS Jiten Chaudhary, ai Jiten Debbarma, tai Youth Convener Amit Debbarma, chwng Delhi thanglainai, chwng 15 tarikh o rwna lainai. Oboni sai swkang chwng 14 tarikh o press meet khlailanai. Chwng press meet khlaimani pore o chwng Delhi o rwna rwnai. Tamni hwnkha khe chwng tini tangwi Republican Party of India o ang hapkha ba. Agi phano ang sajak bwle. Chini je party rwnai, party manani jaga hwnkhe khi party phano khlainai hinwi. Hwnkha hwnkhe ang tini bo muitu tongo. Ang jokhon Jishnu Debbarma bai tongphuru, bo Deputy CM wngya phadino vote bachana bagwi nai. Borok INPT, IPFT, tai BJP bai alliance khai seat bagwi phuru Bijoy Rangkhol ang waini rohorkha bo. Emon ki Jishnu Debbarma thangkha. Aphuru ang Rangkhol, BJP rok party ni kok bai ang Rangkhol ni, BK Rangkhol, uncle BK Rangkhol no ma thangkha. Salai di Ananto, nwng le taisa kok ang thangkha. Aphuru ano uncle tamo sa saiman BK Rangkhol. Bono koyek koti rang hadikha, tai duita na tinta seat hadikha. Bai khe uncle ang bai dopha bai phaljaknai ba. Ang abo alliance wng manya. Kunu dabi rok bo borok no soya hinwi. Aphuru khe ang bo neta khe omo haino wngna nango hinwi ang uansuk phaikha tako. Khe tini bo haino ang sana muchungo. Chwng haino nangmani chukmani party khlai lab kwrwi. Chwngno kok rwkha. Wngkha Republican Party no India ni President Ramdas Athawale ji. Inner Line joto accord khaimani bo bebak tackle khainai, bo sak rujuinai, bo pass go sannai India government thani sanwi rwnai. Emonki Greater Tipraland bo gosikha. Abo bagwi se ang Greater Tipraland gosima bagwi se ang National Party o sankha hwnkhe kwbangma jagao tabuk Uttarakhand mamani, kwbangma jagao alada seat mamani, CPM bo ma sannai, Congress bo ma sannai, tabuk Manik Sarkar gosikha, Congress rok gosikha, tak central ni Athawale team gosikha. Hwnkha ba haikhe sanai tak Tripura, Greater Tipraland jotono hamjak tongkha ble. Hwnkhe aboni bagwino chwng Delhi thangkha to, kwbangma salainai. Ang bwskango chini TYFC ni General Secretary wngwi ang government ni representative rwmani tongo, chithi rwmani tongo. ADC o, TTK ADC o Inner Line Permit ni bagwi nai minus bo khlaijak, da Rampada da phaimani pore o. Chwng je chukti no twinai, chwng gokha, chwng abono chwng raja bai case san thangmani. Abo bo chwng raja bai kok salai tongo, case to thangjak tuja tongo, tma tma thangnai. Tamni hwnkhe Rampada da jor phano o dabi rok national ni dabi. Ang chithi rwmani koyek din pore phano Tribal Affairs Department under Secretary Home no foreigner issue tai special ID ingko khlainai, Inner Line Permit ADC chalu khlainai bagwi borok chithi sikha. Bong view san thoka. Tabuk prai 15-20 din tongkha, tabuk wngya kho. Ang khna thangnai office o. Bwskango miya o hwnkha khe ADC delimitation tai special police force ni bagwi nai ang chini aroni CO CK Deb Jamatia, bo bai thangmani, bo bini bwslang Kalbari ni bai malailiya, na deputy CO, chini Ludhiana bai malai phaikha, tai ADC ni map bo tei phaikha. ADC ni map tei hai borok sao, police force ni bepar wngkha sao, 10 bar da bwsani odhibeson achukna nango, tabuk 9 tarikh o da, bo tarikh o da achukna kho. Abo achuk hwnkha se borok ADC police force ni bi che chini chwng implement ya. Abo implement khaina bagwi borok kos khe khna hinwi. Borok chithi rohorkha, koi tarikh o rohorkha borok. Prai 1 mas kai tongkha borok. 4/11/2022 o chithi rohoro. Executive officer no, chief executive officer no. Kintu borok bongalo pass khe bai rohya. Amo borok borok rohorna hinwi sakha. Hwnkhe tei kaisa wngkha khe ADC delimitation. Obo Chompa, ang ta borok thangwi kwbangma jaga khnakha, Champanagar rok, yang Bisramganj rok, Chorailam bwkhak Kodoklo jaga rogo. Jekhane phainai phatarni borok haphaikha, aro chini Tiprasa tongkha. Haikhe chini ADC ni demarcation chikon khlaijakha. Jemon o agi o 1971 sono bidesi phainai chini seat komya hai. Omo hai wng tongkha. Oboni bagwi no chwng ang kha tabuk uansugwi tongkha, borok ano government rok sano, omo hai bidesi bidesi wng tongkha hwnkhe ano chwng list ri do application ri so. Bishes khlai Biplab Deb, jehetu kok kasa kaba, ang khe boni bumung rwui nai, chini jak Manik Saha, bono khna Bangladesh ni onek pore phaio hinwi, 1971 salni 15, 25 March ni pore je phainai rokno, tai Sudon, MLA Sudon Das, borokni bumung ang mankha, address ang mankha, borokno rwui nai, soi soi borok bidesi, bidesi da, khe nainani muchungo. Gobon bagwino ang special koina muchungo tini. Jara tabuk o ADC ni bisingo je para rok habya, aborok bumung rwnani bagwi nai. Je borok jaga pherot maya, abo borok ano chithi rwkha, aborok ni rwnani bagwi nai. Dabi kotor kotor thaching ang khnakha Daniel ni kotokgulo jaga o, bini ani dabi kotor kotor sana bagwi se. Wngkha dabi manya hinwi. Abo belai uanama singcha bwla, amtwi rok bahai khe naiba. Ang ba jephuru TIBC o jokhon hapai je, borok ano GS rwo, aphuru no prai 30,000 koti ni project swnamwi nai, returnees 5371 jonani wngkha pikari tai nok ni bagwi nai Delhi o prai wngkha 200 koti moto Delhi thin Rampada da phaimani pore swi rohorkha bwle Delhi o. Abo ang thangwi malai nai bwle. Home o thangwi malainai, tribal office minister bai malainai, tai chini Ramdas Patal bai salainai. Omo hai rok tako. Borok BJP thangmani abo ang to khnaya. Tini norok sawi norok rohor se khna. Abo to bektigoto bepar. Borok jodi BJP thangwi nai habwi nai chwrai rokno dabi rwi mankha hwnkhe abo kaham borok laithung. Haiphano ang je nukmani jora twi tabuk Rampada da phaimani pore se, tribal health minister phaimani pore se rubber rok ba kainani cheng le. Ang saimano jora twi Daniel prai chini 8-9 hajar rubber kaimani bisingo bo ekta rubber phano bo sanction khlai maliya be. O hachalo tongmani bagwi. Ang mang se bebakno bini abo khali kaijaknai rok wngkha tako. Kintu ang taklai je kai tongmani. Bebakno abo chini Rampada da bai salai tei ang bo sanction khlaima bai se taklai phat phat kaima rok sibile. Tei omo hai rok tako. Abo bini bong bektigoto bepar borok thangwi ma thang. Haiphano kotor kotor dabi sanmani hai able chukti ni bepar no kibirnai abo kok da. Tabuk direct funding bai chukya. Tabuk jemon, chwng meeting khlainai Kokborok All India Radio sanlaimani abo tabuk kok radio rok khnai kwrwi khe abo chukliya hinwi jemon barma hai. Tabuk direct funding bai chukliya ble ta Greater Tipraland nangkha. Onek bosorni pore tabuk sanjago. Aboni Manik Sarkar bo sano Congress ni Surojit, Surojit tam sikmu? Iko BJP ni, iko ni Congress ni president, tai Sudip Barman sano, tabuk Athawale bo sano, tabuk chwng ar, iko TIRPC rok bo sano, Ramdas Athawale ni dol bo sano, amai ka sante sante no Tripura, Greater Tipraland mar nai ble. Tripura, Greater Tipraland sa chini bo upai kwrwi ble. Abo bagwi no ang tabuk bises khlai nukmani chini dolong bisingo thung, BJP hapnai rok bising thung, bole MLA se yakarwi thango, minister se yakarwi thango, bolo tabuk se BJP habo. Ang phaya sini 4 bosor bor tangwi wngkor rimali asla dabi. Tabuk bo haino chithi potro project khlainai ang rwma bising twi se tabuk bebakno wngwi tongo asla. Hwnkhe bono ang nono sana muchungo ta. Chini party borok BJP party khlai phano wngthung, ang RTI khlai phano wngthung, chini o TUIRPC abo kunu effect wngglak, abo tongnai no. Aboni bagwi no ang specially Tripura hani borok no koyo. Tini Daniel ni aro no borok masa mangni bo list rwmani aro bebak borok kwrwi. A jaga o aro ni borok masa mani chajak yang hinwi thangkha. Thangmani bagwi borok ang khna kha ta, borok bumung rwlaio. Haikhe thangkha se dabi manai pho hinwi thangthwng ta. Ang bo saka bwle Greater Tipraland manani khe khi party phang khlainai. Kunu je kunu party se khlainai. Phiyaba BJP o ang nukmani, ang BJP ni agi National Council ni member, BJP ni Jonjati Morcha ni state treasurer ble. Chwng agi BJP haphuru ba direct funding rwnani bagwi se, Union Territory Council rwnani bagwi se, gosi se chwng BJP hable. Kintu tabo haiphano chini yang chini chukti ni chap bai government tabo Delhi o Union Territory Council bai chithi ma swikha ble. Cabinet o pass khlaima rohorkha ble. Foreigner issue jang sa bumung nai chwng. Obono ang sana muchungo. Rang ni bagwi ya, scheme ni bagwi ya, project ni bagwi ya, dabi kotor manani nango, chini dophano phiyokna nango. Obo se kok kotor. Jemon rang khol. Bo tabo MLA ni minister wng tongmani khung ble. Ang khe lama bo ele paijak yani ban sakabla dino. Poriskar sakable. Tabuk Rangkhol, bige Rangkhol. Neta kaham ni bai tak Motha Tripura, Motha tongwi president wngwi tongo. Omo hai neta nango. Rang bai paijak chino. Borok ba ang tamo sanani tak BJP tongnai rok ba. Borok ba twi kotoro, a twi kotoro hama hai tongbai tako. Siwano koyek din pore kheno. O koyek din age BJP habwi nukho na ble chini chwrai rok. Mada man. Haiphano ang special sana muchungo. Dara Rampada le chini borok bai khlai do, khlai bo tongo. Aswk belai khe hambai. Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi susason. burum burum. Haste haphang niya, ragdi kuthum kwrwng. Sa chuku bukcha ba. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiye, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tungjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Bo direct mana khlaiya ha. Bo puila phuru ang phaiya sini kisa ang o rastrodrohi case rok khlainai kisa ani bekar somosya wngwi ang 2 bosor rok ma tongya da phataro. Aphuru rogo bo ba bini noi dopha dabi si twi bo ba dabi khlai ble. Tamo tamo agriculture base, piggery base, animal husbandry base, tai nok, tai oro bo twi si bo ba dabi khlai ble, bini ang kun dabi nukya ble. Ang phaimani pore se, karon ang TUIRPC ni founder, ang president. Ani aim age o tangwi khajak abo. Chwng Ratan Da Ranjit, ang Bigarang Khol chwng tangwi khajak aba. Chini joto chukti rokno twinai, chukti rokno twinai implement khlaina bagwi se chwng obo dabi khlai ble. Nok rok bo haino ma rwnai, piggery rok bo haino ma rwnai, project bo haino ma rwnai, nok rok bo haino ma rwnai bo. Kono abo kotor kotor project bo, bono kotor kotor project wngkha. 1971 soni bidesi bitoron to chini ATTM chukwi tongo. Introduction of the Inner Line Permit, obo bo haino chini chukwi tongo, ATTM chukwi. Chini advisor Lalit Debbarma, usang bo ano phone khlaio. Rang ang bike lang usang khlaio. O dabi rok no ta yakadi hinwi ano sao. Hingkha hingkhe, jomi pherot, renaming, hingkha hingkhe Inner Line Permit, obo to chini chukti, bo mano torjak khna saimanliya. Obo sana bagwi dabi mana wngmaya wngna khokya ble. Hingkhe obo bagwi no ang tini obo koina muchungo. Teibo dabi kotor kotor bono sankha. O, Greater Tipraland. Greater Tipraland to o ani nogo aswk kisi bo. Bo wngkoni vice president ble, RPI ni tamo phano bo wngkoi ya khobor tamo chini roni resign maya kholo bo. Bo bini soi bo tonglo, signature tonglo ro. Chini ro bo resign rohorkani sao letter. Kintu ta phano 1 bosor da 6 mas ni asa jekunu party ni rimaya ble. Haiphano bo, bo se Greater Tipraland sandi, Inner Line sandi, Kokborok sandi hini adino bo direct sano ble. Tang kotor kotor dabi wngna sa. Hingkha bo ino, abo bo jesa phangwi tong thangkha bini bektigoto bepar. Haiphano chwrai rok bebak bini thani hinsa, bini logi hinsa mani, bini logi ya. Aro bini logi borok kwrwi, ang bebak phone khlaibai khe bui. Masa mangnwi himwi thangkha na. Ang 14 tarikho press meet khlai phuru koyekjon chwrai rok rwngkhorwi ang khlainai ble, chini dabi rok tamo hwnwi. Government Rampodo da ba sai tongo, ani khani kunu party kwrwi. Chini borok se manthung hwnwi sai tong ble. Amo hai rok to obono kotor kotor dabi sanma bai maya, obo ang poito khlaiya. Tamoni hwnkha khe government ano chithi rwkha, implement khlainani khlai tongo. Chwng tongo ano khe lama kasukjaknai. Mwchang bo ba tini sai thai ang nungmani sai chong hobla. Tini phano ang phaima phiro borok dabi riya khe hwnwi. Hai, dabi manani BJP party hama nango hai da. BJP party bai RPI party ba same se ble borok ko se ble. Alliance party se ble. Abo bagwi no ang sana muchungo ta. Bo uansugwi nai bo. dabi rok mana nani hapna haptung rimankha belai se kaham. Hai phano 5371 jona obo to Delhi already chithi rohorjak bwle rang manai, BJP habai manai, BJP habai manai. Kintu kotor kotor dabi rok rang mankha already da chini president samani ba. Jehetu chukti tongo, hwnkhe ang nokno sanwi rwnai. Greater Tipraland sanwi rwnai hinwi ang RPI habo ta. Aswk no belai khe ang bai. Abo le wngya, ba kebo wngya. Agini chwng meeting salaijak bwle. Daniel bo BJP habwi tong, ang RPI da habwi tong. Chini o TIBC o abo kunu effect na kokya. Chwng abo agenda o pass khlaijak. Bini ang phano dabi manthung, ani ang phano dabi manthung. Hai phano TYRBC o effect wngya. Abo wngya. Wngkha hwnkhe ba, ba omo hai rok saka kakna hwnkhe ba dui bak phang thangnai ta. Hai phano chwng omo hai wngna rwya, chini TYRBC o chwrai rok kwbang kam kaham tong le. Borok motha khlainai kisi bangkuk le chini TYRBC o ba. Borok khe motha yakar phainai. BJP khlainai bo tongo. Tei IPFT khlainai bo tongo. Borok khe yakar phainai. Chwng TYRBC rok bektigoto je kono party phang khai tongthung, to TYRBC kunu effect wngya. Abo jainani bepar. Sibo chini o naharmung khe chwng bebak naharnai ta ko. Aswk ba. বিনা ঘরে আর থাকবে না তো কেউ, বিনা ঘরে আর থাকবে না তো কেউ। চারিদিকে বইছে এবার উন্নয়নের ঢেউ। পিএম আবাস যোজনায় পেয়েছে পাকা বাড়ি। পিএম আবাস যোজনায় পেয়েছে পাকা বাড়ি। 3 লক্ষ মানুষের হয়েছে স্বপ্ন পূরণ। আপনাদের সহায়তায় আসছে প্রশাসন, হবে এবার প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে এবার প্রতি ঘরে সুশাসন। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। কেন্দ্র রাজ্যের যোজনা পাইতে না আর ভাবনা, সব প্রকল্পের সুবিধা পাইবা হাতে হাতে। মেলা শিবিরে আসবে সময় মতে, জনগণের উন্নয়নে মাঠে এখন প্রশাসন। হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন।